Ҳа ҳҭнықалақь аӷа-иҿынтә ахы иақәышҭын 26 шықәса раԥхьа абри амш аҽны. Убри аахижьҭеи амшын аԥшаҳәаҿы ҭынчроуп, араҟа уажәы иуаҳауеит аҿар рыбжьы. Аҭынчра иаҭәалап Аҟәа ақалақь Ахадара еиҿнакааз абрейк-данс, арт-пленер, ацәыргақәҵа уҳәа ҳагәырӷьаратә усмҩаԥгатәқәа жәпакы. Аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа зегьы еицымҩаԥысуан амшын аԥшаҳәаҿы. Зыԥсы зшьоз сасгьы ԥшәымагьы ирыман алшара аамҭакала зегьы рыхәаԥшраз. Еиҳарак ауаа рацәа еизнагеит акәашаратә гәыԥ Аԥсны. Шықәсқәак роуп иҵуа ари агәыԥ еиҿкаауижьҭеи. Иагьеиднакылоит 50-ҩык рҿынӡа акәашаҩцәа хәыҷқәа. Абра иахьа аимдаҭа дҳарбар ҳҭахуп, иаҳа иреиӷьын икәашо аԥхьахә иаҳҭар ҳҭахуп, иаҳа ахәыҷқәа ҽакала иазнеиуеит ауаа ианырбо, иныкәашо. Ас еиԥш иҟоу адәахьы адәылҵрақәа иаҳа иаарласны иҟаҵатәуп. Адәахьтәи аимдаҭақәа ахьанаҳҵо, убри иаҳа дашьцылоит, инарбоит дыԥхамшьарц азыҳәан есымша дкәашалароуп. Ахәыҷқәа рахьынтә иҟан раԥхьаӡа акәны асценахь ицәырҵыз реиԥш еиҳа аԥышәа змоугьы. Дара ԥхамшьакәа ргәы ацԥыҳәаны ирыдеизалаз дыргәырӷьон рыкәашарала. Аамҭакала ари аҭыԥ иацәыхарамкәа, амшын азааигәара асахьаҭыхраҿы ахәыҷқәа рҟазара аадырԥшуан. Аҩежь, аҟаԥшь, иуҭахызар ашьац ԥшшәы, зегьы ирхадоу асахьаҿы аҭынчра аарԥшра ауп. Иоланда Антоненко Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩны дааӡамҭоуп. Лара иаалырԥшуеит иахьатәи амш лыблала ишылбо. Я рисую людей, которые занимаются своими делами. Вот даже девочку, которая сидит передо мной, рисует, и сидящих напротив меня людей. Я своими рисунками хочу показать то, что на сегодняшний день мы можем быть свободны и спокойны за нашу Абхазию. Уи адагьы Аҟәатәи ахәыҷтәы сахьаҭыхратә школ аҵаҩцәа русумҭақәа цәырган. Акраамҭа аус здырулоз аԥҵамҭақәа зегьы ахәаԥшцәа ирыдгалан. Апленер аҟны Викториа Ксиузиан амшын ахь дыԥшны илбоз асқьала ҭылхуан. То, что на первом плане, это причал. И дальше уже вокруг строить весь вид, горизонт, вид на город. Архитектура, конечно, даётся сложнее, легче как-то, ну, лично для меня, природу рисовать. Аусмҩаԥгатәқәа зегьы еиҿнакааит Аҟәа ақалақь Ахадара. Дара рыбзоурала амшын аԥшаҳәаҿы иахьа аччабжь гон. Имҩаԥысуаз агәахәара рнаҭон ауааԥсыра. Иқәынхо зегьы ажәлар ирыдысныҳәалоит, асасцәа ирыдысныҳәалоит. Аҵеи зызҳауа иахьа иаҳдырбоит, изҿу аиааира амш ҳадырныҳәаларц зегьы. Арҭ ахәыҷқәа иахьа игәырӷьаларц, ихәмарларц иҟазҵаз 26 шықәса раԥхьа аиааира ҳзаазгаз Аԥсны афырхацәа роуп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.